terhentak ke macam tu kan, kita boleh terkencing sikit. Bila kita mengandung, nak dekat salin, perut kita sangat besar. Bila dia besar, dia akan tekan pada kita punya pundi kencing dekat bawah. Bila kita makan, kita minum, nanti dia akan turun, air tu akan mulai terkumpul lah, air kencing tu. Bila ada air kencing dengan perut yang besar, air kencing tu dia tekanan dengan perut. Bila ada tekanan dekat situ, lepas tu kita terbatuk, kita bersin ke kan, kita tersilap, terhentak ke macam tu kan, kita boleh terkencing sikit. Tapi melainkan kalau kita kencing tu sampai pedih, kencing tak lawas, rasa macam tak selesa, something lah tak kena dengan kita punya kencing tu, asyik kencing saja kan. Yang tu kena check lah, takut kena jangkitan kuman di tempat kencing.